Kadang-kadang ureuëng sogok macam-macam. Meunyoe ijok péng nyan geukira sogok. Meunyoe jak jok ija krông, jak jok seuleukom, jak jok mukena, jak mé sajadah, sang-sang nyan ka jroh that. Setiap sesuatu nyang tajok keu ureuëng, peue mantong nyang tajok, peue péng, peue kon péng, atawa bék geujok musala. Meuseujid ju geujok saboh, tapi deungon tujuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Bak keuseumpatan nyoe lôn nak sampaikan bacut keupada para calon-calon, calon legislatif, calon eksekutif, adakala bak tingkat gubernur, bupati, dan wali kota, termasuk nyoe ka meurembes pada sebahagian gampông, termasuk calon-calon kepala gampông. Jadi, uroe nyoe lôn peugét judul, Rakyat Lôn, Rakyat Aceh. Bék neutuka suara deungon péng 100 ribée. Beuneuteupeu, péng 100 ribée nyan 5 thon droeneuh keunong tipée. Geutanyoe ureuëng Aceh kon biek lamiet. Geutanyoe ureuëng Aceh bansa meurdehka. Geutanyoe ureuëng Aceh keuturonan gét, keuturonan jroh, keuturonan para pahlawan. Neukalon teuk lam seujarah peujuangan Aceh. Cukôp le ureuëng-ureuëng chik geutanyoe, indatu geutanyoe nyang gagah-gagah, nyang peurkasa. Kon biek lamiet, hantom pernah geumeunyeurah bak Beulanda walaupun 350 thon Aceh nyoe dijajah. Jadi bék geutanyoe uroe nyoe tapeulamiet-lamiet droe deungon péng 50 ribée, ngon péng 100 ribée. Ngon tikek ija krông, ngon tikek sajadah, saboh seuleukom. Bak kadang-kadang ureuëng sogok macam-macam. Meunyoe ijok péng nyan geukira sogok. Meunyoe jak jok ija krông, jak jok seuleukom, jak jok mukena, jak mé sajadah, sang-sang nyan ka jroh that. Setiap sesuatu nyang tajok keu ureuëng, peue mantong nyang tajok, peue péng, peue kon péng, atawa bék geujok musala. Meuseujid ju geujok saboh, tapi deungon tujuan meuseujid nyan geujok, deungon tujuan supaya mempengaruhi masyarakat di sekitar meuseujid nyan supaya beupiléh gobnyan. Peu kheueh ipiléh keu gubernur, ipiléh keu bupati, ipiléh keu wali kota, atawa ipiléh keu DPR. Meunyoe nyan tujuan, nyan hinan na unsur sogok. Dan bék neumeu'en-meu'en teuntang sogok. Pakon bék neumeu'en-meu'en teuntang sogok? Neukalon teuk. Lôn peugah seujarah. Iblih 80 thon dalam keuadaan meuiman jih keupada Allah. Tapi saboh watée, tatkala Allah peurintahkan, "Wa idz qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblis." Tatkala geupeurintahkan lé Allah keupada malaikat untuk sujud keupada Nabi Adam, malaikat geusujud, geupatéh peurintah Allah nyan, maka geupatéh lé malaikat. Tapi Iblis, Iblis han ipatéh. Peue geupeugah lé Allah, "Aba wastakbara wa kana minal kafirin." Nyan teukabô, nyan sombong. Maka geugolongkan Iblis dalam golongan kafé. Walaupun 80 thon ka meuiman keu Allah, saboh ayat diingkari, maka dihukumkan dengan hukum kafir. Teuma meunyoe geutanyoe geuhukum kafé di Allah kareuna taingkar ayat Al-Quran, keupeue teuma salat, keupeue teuma puasa, keupeue teuma zakeuet, keupeue teuma fitrah, keupeue teuma haji, keupeue teuma umrah? "Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil." Jangan kamu makan harta di antara sesama kamu dengan cara yang batil, dengan cara yang salah, dengan cara yang haram. Sebab apabila makanan nyang tapajoh nyan ka jeuet keu darah, apabila makanan nyang tapajoh nyan ka jeuet keu asoe, nyoe han ék lé taböh yup kulét. Tatkala mantong asoe nyan beurasal dari benda nyang haram, darah nyan beurasal dari benda nyang haram, tatkala geutanyoe beuribadah keupada Allah, ibadah geutulak. Meunyoe maté geupeutamong lam neuraka, geupeugah Nabi, "Man nabata minal haram fannaru aula bih." Barang siapa yang dibesarkan dagingnya tumbuh dengan benda yang haram, maka nerakalah yang pantas tempatnya. Maka kepada syedara-syedara lôn, bék neucok péng ijuk. Dan geutanyoe bék na peumahaman meunoe, péng cok aju barang-barang asoe. Na limong ijok péng, limong cok, meuteukatôk meuteudôh pih bék. Nyan hanjeuet cit, nyan hareuem cit. Pakri kiban péng bék cok. Dan ubena calon-calon, walaupun hana ijak jok keu droeneuh, ina ijak jok keu gob, asai ka imulai bergerak dengan cara-cara sogok, nyan meunyoe neupiléh han ék neupeutanggong jaweueb ngon Allah teungoh bak uroe kiamat. Neupiléh, meunyoe neupiléh, neupiléh nyang gét, neupiléh nyang hana sogok, nyan ék neupeutanggong jaweueb watée geutanyong di Allah, sabab teuma teungoh uroe kiamat. Karena persoalan pemimpin pun geutanyong di Allah Subhanahu wa Taala. Jadi nyoe keuban syedara-syedara lôn mandum, lôn sampaikan, semoga na manfaat walaupun sidroe dua nyang deungoe, mudah-mudahan beuneupatéh, sabab nyoe kon lôn peungeut. Jadi lôn kira meunoe keu mantong, semoga ada manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.